Naimbag nga oras yu amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod ka ni pagayam as Steph, nga iti agdama kat adda ijay Japan. Ngam sakbay na, palubusan da kami man pay amang kablaaw kadagiti sumaganad. Makablaawan ti Palma, Dalmasio kan Baban family, di Tapudi, Casibon, Nueva Vizcaya. Happy birthday kani Anton Mac TJ Galay inton October 14 kan ti anak na inton September 26. Makablaawan met ni Reynaldo Paas and family, Fernandez family, Vadil family, Paas family, Ditamuta, Casibon, Nueva Vizcaya. Makablaawan pa ni Jing Afante Lagayan, Dita Riyadh. Presi Peneranda Dita Jizan, Kingdom of Saudi Arabia. Timulina kan Afante family, Dita Kongkong, Casibon, Nueva Vizcaya. Tikablaaw kat nagapo ni Mary Ann Orpia Paas, iti Jizan, Kingdom of Saudi Arabia. Shout out pa para iti Bringas family, Torquesa family, Dita Abra, from Lenny Bringas, iti Singapore. Makablaawan pa iti happy 37th wedding anniversary da Jose Frihiliana ken Malu Frihiliana inton September 26. Kastamat a happy birthday kani Geoffrey Frihiliana inton September 23. Kastamat ten kani Malu Frihiliana inton September 25. Shout out kani Joves TV iti Isabelia Etiage, ni Shans Padilla iti Quezon Isabela, ken ni Clixi Nicali Cabero iti Camarag San Isidro Isabela. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Steph. Dear Manang Emmy, siyak ni Stephen ngam Steph kunam latakuman. Pudno anagan ko day tamanang, tawan mo't tirumbang nga ilimod ko iti kinataog. Proud ak iti noan niya akmanang. Iti agdama kat adak dito'y Japan. Makunak anapintas matlat ti kasasaad ko dito'y nga uray pa'y ada pandemya. Tauray apektado ti ekonomiya. Agtultuloy latamat nga ada trabahok. Daytoy a YouTube channel ti maysa kadagiti pagliwliwaan mi kadagiti kakailyan akadwak ditoy idi medyo na isardeng ti entertainment gapo iti pandemic. Adda dagiti saan a nakapapati a parang kasla pelikula ngem no kada kami a nakapadas wenno adda ditoy abroad. Mamati kami iti pakasaritaan dagiti padami nga OFW nang runa dagiti mairoroman. Daytoy padas kumanang kat napasamak idi sa anak pay anag-abroad. Kat sapay lakuma tamapilimet ama idrama. Talaga natanggan ti ulo mi Stephen! Anay kumanong! Guston! Maasi na kanya! Aging ka di mo isardeng tinakababay ni aramid mo. Saan ka sardengan ang kapkabilan ni Stephen? Si bibiyag na day di tatang. Sigurado alaksidan na kaday dyan anak. Kapoy di kastang aramid mo. Apay ngamin na di mo maklo nakastuya kon! Saan to apulos tawan ti puli tayo abakla? Anay ko! Guston manong! Nga pangasim ko ma! Guston! Guston, Raul, ang mga lumapatay mo day taadim. Kasari tayo na imbag day tananang. Mangibabain. Ala, Huston Stephen, adamot ngamin punto ni Manong mo Raul. Nakababain ter aramidam ang makisalsalip ka itigay kontes. Nakababain, anak ko. Ala, nagkarumat ni Manong mo. Agasam nga o. Uray
limitom to'y may sa amatam. Nagsakit pa ikit ito'y baklang ko Natukula naksamot ta ni ti paragpag. Kapoy ti panangkugtar na kanyak. Anya? Kinugtaran na kapay? Unay matan. Nalabos ti aramid kanyak ni Manong Raul. Dududwa kami lang arudan nga agkabsat. Kamkastoy pa iti trato na kanyak. Apay no pumanaw kalaingan ija balayo. Total, makatagtagad ka mat. Tasumsumrek ka iti parlor ni Mamita. Masyanak nga rod ka ni Nanang. Asino pa yung itikat kadwa na iti balay. Katamumet. Masansan nga ni ni Manong Raul. Talaga nga ipatpatag mo idaan niya. Uray no sa bali ti trato daken ka. Pamilyak ida, friend. Rumbang lang ay patagkwait da. Gaputa pamilyak ida. Rabiin, di ka kadipay la maturog. Awan pa ni Manong Raul, Nanang. Saan pa asim mangpet? Amang ano agong tumanan, awan ti mangilu katadago si Tiridaw. Siya akong ti manguray ka ni Manong mo. Tamang ano kabilan na ka manon no makita na ka. Ha? Adala man ti Rabi sigurado anabartak mananday di sumangpet. Isungayin ka maturugan. Ta siya akong ti makaamo amang uray ijay kabsat mo. Hoy, bakla! Kwarta man! Ha? Upuan, Manong. Mabit lang, ha? Oh, ato'y Manong. Alam mo dito sa ngaribo. Limagasot lang ti masapol ko. Tainayon ko iti pagbayad ko iti bill ti kuryente. Amangan ngamin numaputdan tayo. Nakabayad akong Manong. Saan mo na pagdanagan? Nagsweldoak namin ni parlor ni Mamita. Puston! Sumardanggan! Amom lang arudo na jack kaya ti pa nagtrabaho iti parlor. Ngam ibagampay laan. Manong? No ko naman nabayada mo ti bill ti kuryente. Alamot lang arod dahi ta kwarta yaw awat mo kanyak. Jakon ka sa pulan dahi ta. Tako namot na nakabayad kan iti bill ti kuryente tayo. Nasingpot ket di, kan responsable ni Manong Raul, nga uray no kumabil manang Emmy. Talaga la di na magustuhan ti kinataok, wano ti panagbalin ko agay kunakman laangan. Ta siguro, gaputa na sapa asim mursuro ta kadagiti gay contest, iso ajak nalpas ti panagkolehyo. Idiagtawan akon iti 20, inawis nak ti gayem ko nga agabroad, tada iditi opening dito'y Japan. Kinidaw ko nga rod, ti pamalubos ni nanang ko. Sigurado ka kadi iti da itapanggap mo. Wen, Nanang. Kaya't ko tadadapay makatulong kata kayo. Kan, tapno din akong makikita ni Manong Raul kat maksayan tigura na kanyak. Agmay-maysa ka, no bilang makapan ka ijay anak ko. Nanang? Saan da ka amaandingay, no bilang tada ti saan anasaya at amapasamakan ka. Asino ngay ti mangisakit kan ka no bilang? Sa anak mo't siguro aman ano, Nanang? Kan maysa, timot na sinad agayim ko ti kadwa ka mapanijay. At namang isakit kanyak, nga oray kaskasan, no? Stephen, anak. Ni Nanang mat. Steph, kanayo latan. Di yun ibalikas ti si bubukol anagan ko. Amuyo lang aro, doon ti kinatao. Umay ka man, anak ko. Nanang. Naala, palubusan ka. Taging kat mabalin. Jakmat kaya't amakit kita akab kabilan na kanimanong mo.
Ngam aklunak mo't anak ko. Naupayak mo't. Gaputa. Maawatan kayo, nanang. Ngam di kay agdanag. Panagnikakada kayo, nga oray kasto iti kinataok. Pakairanudan dak. Panagnikakday ta, nanang. Kung naktumot namin kan kapalubusan na kaninanang mo. Among friend, sa anak la maragsakan ka pwede pa nang palubos kanyak ni nanang. Maragsakan akpay, tanarik na ka napataga ka talaga kan kuana. Agpaiso? When friend, kamaudyanan na. Napanik nakakmatlaan nga napudno ang napatagak matlaan ka ni nanang. Ni manong mun samot lang amin ti saan amang ipatpatagkan ka. Ay, Nauyong kan ni manong mo. nga mamong friend, kinapudno na. Nasingpatmat kat ni Manong Raul. Responsable pa'y. Kagura na la talaga ti kinatao. Ti ko namkit di, talaga asuplado ni manong mo. Manmanong nga umisem. Uray nakasango ka lang arudan. Kan nakaisem kan kuana. Di nakalatay kaskaso. Ha? Iso adi mo ni saksakit ni manong mo. Talaga sa bali ti ugali na. Agabrod ka kanumat ko na ni nanang. Ang kuwan. Wen, Manong Raul. Ipagpag na akong dagiti papeles ko. Amo ka. Umadayo ka lang tap no maliklikam daytoy. Ay! Manong Raul! Ang pali ni Paknak Matan! Gaputa bakla ka. Mangibabay ka. Unay ka Matan, Manong Raul! Awan mo timading araramidag kan kang apay akasta ka kanyag. Na, kumaro man ang tikinabaklam, tagsangit ka pa'y. Ikan ka man lang, iti panggapang magsangit, iti uray la. Anay ko! Gusto Manong Raul! Maasik ka! Di na ko mabugbugan manin! Kasyal na ko Pasensya ka na mayak nagkamangkan kang uray rabiin, ha? Awan anyaman na, Steph. Ay, kung nagtumot namin kan ka. Demonyo ni manong mo. Sara kan ipos laangan ti kurang kan kuana. Demonyo at talagang tilangana. Friend, Naimbag, tasaan man nun alimitam ti rupam. Gapo iti panang kabil na kan ka. Tano saan? Ay, sus! Kasano ang maituloy mo ipag na ti papeles mo nga eh. apay si ka. Nalpas mo ka din dagiti papeles mo. Saan pa'y matkit di ah? Ngamamkak nga amang ano maitantan dagiti papeles mo. No bilang talimitam man ng tirupam. Gapo iti inaramid kan ka ti kabsat mo. Di kag danag, friend. Uran nga ti mapaspasamag. Diyak itulo ka may tantan ti amin. Ikagumak nga iring pas ti amin. Tapno maka-abroad akon. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Gapo iti kanayon apan ang kabil kanyak ni Manong Raul, nga uray awan met ti umno arason. Ingka gumaak nga inring pas adagos dagiti papeles ko nga agabrod manang Emmy. Kasla na paruta iti siit iti barukong, idi nakagtenga kon dito Japan. Ababala ti damo a kontratak ditoy. 6 months laeng. Ngamket di, renewable. No namin anumot ang nag-renew ak iti kontratak, sakbay ang nagbalin ang natalgad ti trabahok dito Japan. Agingga ang naamamok ni Madam Suzette. May sa amamasang dagiti Japayuki, kat ada kapet na kadagiti babaknang,
ken mabigbigbig ahapon. I like your style, Step. Many Japanese are coming here in my bar because of you. Oh, thank you, Madam Suzette. Thank you very much. You're welcome. Kaya't ko iturturoy mo kinagagat mo. Ti panagbarin mo na saya at kadagiti guest. When Madam Suzette, ikarik na ita. Very good. Siya kun mangibagbagakan ka. Dakar sumayaatan panagbiag mo, basta agtarinaad ti kastagarad mo. Madam? Naparabor dagiti hapon. Ngam ti kagura daraunay, iso dagiti manang gundaway. Iso arik-rikab dagbarin ang manang gundaway. Tama no iso ti pakaisag makam. When Madam, tantandaan na kakanayon dayta abilin niyo. Di nakakano makontak ni nanang mo. Iso asyak ti inawagan na. Busy ang namin launay. Oh, apay ka no? Ni manong mo Raul. Nadisgrasya ka no. Anya? Naapay ka no? Anya tinapasamak ka ni manong ko. Kasano na disgrasya ha? Nabartak na ka nung agagayam. Naidong parti nagluganan da kotse. Anya? Ay Diyos ko. Kumusta ni manong ko? Si bibiyag ka numat. Iso na laang ta. Tanya, ibaga mo na friend. Anya tinapasamak ka ni manong Raul. Maputod ka no ti doasa ka na. Anya? Kasta ti ko na ni nanang mo. Iso akasayaatan no kontakam itamot laang ni nanang mo. Tapno maamuam ti amin. Saan niya pagdanagan ti kwarta magastos nanang? Ti importante, maisalbar ti biyak ni manong Raul. Step, anak. Siyak ti makam mo. Agi patuludak kita mo't langit idak kalagatan, nanang. Aramatin niyo para iti operasyon ni manong. Ay, nanak ko. Talaga matartarantaak. Diyak ang maunuan niya ti aramidag. Basta relax kayo laang, nanang, ha? Aramidan niyo na niya timbagak. Kasi tinakunakon. Siyak, ti makaamoy ti gastos. Agi patuluda ka dagos, kalpasan ti panagsarita tayo. Agyam, anak. Kalpasan na makaipatuluda kiti kwarta, padasag tagpakada iti amok. Ika gumakta agawid, nanang. Ha? Palubusan na ka nga ta, anak ko. Ilawlawag ko tinapasamak. Barang palubusan na, nanang. Aday tamanong. Saan ka na maikan iti wheelchair gapoy ti artificial asakam? Makabagnakamat laeng. Iso na lang taan anusam ha? Saan arumbang agdardaras ka amag na? Tamang ano matumba ka? Ading. Ha? Manong Raul? Ita lang, ngay nawagan na kiti kasta. Pagawanan adik ko. Nagbalinak ka na gusbang. Kanauyong kan ka.
Kaputa ka kurak ti kinataong. Gayam. Manong Raul, ang kapsat ta. Natatirong mga sinnaranay. Iso asaan kang nagsangit. Ay, namin timpagig. Nagbalag ako ngay hotel. Kasano pa ita makatiginak para nga na kami kaninanang. Manong, saan ka nagdanag? Siya naman mo. Nalpasan ngayon ka rin ka saan kayo baybayan. Ang dati ito'y Manong Raul. Siya, di magam mo. Dayjay ti damo agundaway nga inawagan nak iti ading ni Manong Raul. Dayjay matlaang tinagbalin adalan tapno agbalin kami anasingsinged iti tunggal maysa. Jack binaybayan ti ina ken kabsat ko Manang Emmy. Ket si papan nakelak amang ibaga anasaya at itan ti biagda dita Pilipinas. Adda pa yan basit a groserya na ipundar ko, nga iso ti imat-matunan ni manong ko. Siyakmat ditoy, agpapaayak lata iti babaan ni Madam Suzette. Kan ihanhandel mi latta dagiti babae nga isalsalip mi kadagiti contest. Podno asaan unay ang mapalubusan dagiti social gatherings ita, ngamkas iti nakonakon, sa anak at totally anapukawan iti trabaho, iso nga agtultuloy a masuportarak ti pamilyak. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, Steph. Pagayam nga Steph, umuna iti amin, agyamanak ka iti panagsurat mo. Sapay lakuma, tanagustuam ti pan nakaidrama na. Amom, adda dagiti pagteng iti biag, asaan anamnamaan asumangbay. Nga isugayam ti pakaigapuan ti kadakkelan a panagbaliw iti biag ti asinuman. Kas iti napasamak iti kabsat mo. Makapaladingit, ngam iso tinangrugrugyan tinaururnos a sitwasyon nyo. Alakastan pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asam kan panubong liday kan ragsak isudat ng Paris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket manipod iti pagayam, ang nagpailingad iti nagan a Rosa Mia. Adinan inlanad ti address na. Ngem sakbay na, palubusan da kami man pay amang ipatangatang kadagitoy akablaaw. Makablaawan ti Divaras, Bisera, kan Kamungaw family, dita Isabela, from Mark Kamungaw, ti Calamba, Laguna. Kastamatan ti Gaho, kan Imbat family, from Ana Jean Gaho, Imbat. Shout out pa'y kadagiti anak ni Francine Dayagon, dita Tabuk, Kalinga.
Makablaawan mo ti Sarmiento, Taberna kan Guzman family at taga Buena Vista, Gamo, Isabela. Kastamatan ti Cabael, Alvarado kan Kapunan family iti Parparia, Narvacan, Ilocos Sur. Ti kablaaw kat nagapo kani Cristina Taberna. Shout out kani Mary Ann Baklig iti Riyadh at taga Ilocos Sur. Kastamatan kani Jeneline Marcilio iti Villaverde, Nueva Vizcaya. Shout out kani Ragged Girl. Kastamatan a happy birthday kani Lani Likay inton September 30 at taga Baknotan, La Union. Naggapumat ti kablaaw iti kabsat na ani Carmelita Macanas. Happy birthday mat kani Lesander inton October 3 from Mama Mandy Kurisay iti Taiwan. Shout out kani Lori Manabat iti Dubai from Isabela. Kastamatan kani Leticia Versola iti Taiwan. Kani Grace de la Cruz nga adda ita jay Taiwan ngem taga Pangasinan. Shout out pa kani BJAYTC ti Kingdom of Saudi Arabia, ni Jules Abogado, Sandy Sarmiento at taga Baguio from Shans Padilla. Shout out pa kani Florida Moniz dita Singapore, ni May Aquino dita Doha, Qatar. Quen TV kan Alvin Fernandez iti Hong Kong at taga Bawang, La Union. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Rosa Mia. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Rosa Mia. Pasensya kan manang no jakon inlanad ti address ko. Ti drama adag iti tugot iti dana ti biag ti pagaayat ko adenggan idi. Iso analaos ti ladingit ko idi kalaat asaanen amangagan iti radyo. Naimbaglaangan manang tamangagak manen babaan iti YouTube channel yo. May saak abulsek manang. Iso asaan kayo siguro na mas daaw no apay at ipanagdengdengeg kadagiti drama ti pagliwliwaak. No pay makunak anasaya at itanti kasasaad ko, kayat kulat pamot nga ibinglay dagiti nagdalanak. Tamamati ak apakaadawan daytoy itinabalitukan nga adal. Sapay la ko mga rodmanang, tamapat ganyo daytoy sang kabasit akid daw ko, ngam aglaplapusanan aragsak, tiitden na kanyak. Rosa Mia, ada papanak. No anyaman ti masapul ni Uncle mo Adolfo, itad mo, Asikaswam. Nanang, amang ano, mabalin asumuro taklaangan kan ka? Di mo dadaulan ti aldaw ko, Rosa Mia. Anya sumurot nga ibagbagam. Kuyugan kalaangan iti papanam, nanang. Sumuro takkan ka. Kay bagbagak laang nga asikaswam ni Uncle mo Adolfo. Ngam ipilit mo kit din ti sumurot kanya. Kaya't mo ti makabil? Ha? Nanang? Makapasuron ka talaga. Ibagbagak lang arudon ti aramidam. Ngam sabali mo ti ibagbagam. Sino nga ti mga sikaso ka ni Uncle mo Adolfo no sumurot ka kanyak, alaman? Nanang? Sa maysa, kabisado mo't dagiti trabaho diti unag ti balay, nga uray no bulsek ka. Isungag trabaho ka ditoy, ha? Nangag mo ti imbagak ko no saan? Nangag ko, nanang. Nangag ko. Apay nga tang awan arimakmak ni Uncle Dolpo. Sa dino nga tati ayan na. Saan ko matanapuutan arimuar?
May mayat pa'y kumanurim warlaangan. Tapno sa anak amadandanagan akastoy. Rosamia! Day Giant, ay ayaban na kon. Rosamia! Apay, Uncle! Ni, nagloko kan. Makipinpinok ka kagid din. Abay ka dito. Mabitla ang Uncle! Umayan! Diyos ko, dayto yan tiyak kayat. Ayaban nakmanan ni Uncle Dulpo. Anyaman nga tanti aramidan na kanyak. Anyamot tan. Kasla ka kit din naglaladot amang mas masay kanya, Rosamia. Ha? Saan mat, Uncle? Baka pasuron ka mat. Di naksamot kaya tamasahiyan, ha? Uncle? No, di na kaya tamasahiyan. Sa bali lang arudan, darami din ta. Ha? Among mat siguro ti kahit ko asawan. Uncle, saan? Pangaasim ko ma. Saan ko mamanan atela maidiga, ma'am? Anya kita sana. Hoy, Rosamia. Nanya ti kahit ko, aramidam. Kadi kagbidot nga agipulong ka ni nanang mo. Tama nga nanya pa'y taramidak kada kayado, ha? Kandi naklapdan iti kahit kong aramidan. Madaksan ka lang na ugkad-kad ka. Nawatam! Anya, jay ko na? Sa baliti, aramidan kanyak ni Uncle Dulpo no awan ka nanang. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Rosamia? Kwa, ni Uncle Dulpo, pagar-aramidan na kiti. Napasnog ti pa nagsarsarita yung agina. Ay, Jackman amo ka ni Rosamia. Adamin ibagbagana. Oh, Rosamia. Anya ti bagbagam nakong? Ada ka di parikot mo? Ha? Ni, awan, Uncle. Awan ti parikot ko. Awan. Namin ano apinadas ko nga ibaga ni nanang, ti panang bababoy kanyak ti may kadwa nga asawa na, manang Emmy. Ngam kanayon a matagaptan. Idi na ikanak iti gundaway, kan kirad anang ipudno kan ni nanang iti amin. Siyak pa'y tinagbalin adakes. Saan kano arumbang apadpadaksak ti may kadwa akadenden nana, iti imatang na. Gapo iti day tamanang, siya kun ti lumitliklik, tapno saan na kun nga ulit-ulitan a pagaramidan iti madi, ti kadenden na ni nanang ko. Inaramid ko nga rod a panggadan ti panagmasahe. Oh, Rosamia. At ti bayad ko iti panang masahim kanyak basang. Agyaman nak, Tata Lauro. Agyaman akmard. Anusan nakaserbisan ang masahiyan, ah? Wan, Tata. Di kay agdanag. Amuyo mat aday tuyan ti panggadak. Amom nagasat kan kanisilya nga inam. Tauray no kasta ti kasasaad mo. Amom ti manggay. Ha? Ngam tinagasat unay kat nangkel mo Adolfo. Tamayran ranod iti kinagagat mo balasang ko. Tata, ayabandak to mananog pamasahe kayo Tapno adatangdan ko. Ay katun Di kagdanag. Tainton sumarunaw. Pati ni bakit. Agpamasahe mait. Naira na lang amin nga danapanan na ita. Iso adag iti laapok ti kadwak dito'y balay. Ang umnod na dito'y ni bakit. Sigurado ang nagpamasahe ko mamay. San abale, Tata? Inton sumarunon tulaangan.
Masayan nakman, Rosamia. Ha? Uncle Dolpo, dapay ngamin aramida. Pasensya ka lakuman. Agore ka man, agore ka. Uncle, Kamom siguro kat maliklikan na kan. ha? Aging nga da kay ti podermi, di nak tumaliklikan. Ora agi pulong ka kaninanang mo, din tumat lamamatikan ka day jay. Uncle Dolpo, So di ka man kundi kadkad si Karo sa Mia. Alan, masayin nak. Kalpasan na. Amo mo na niya ti mapasamak. Alamak. Alan. talaga nalabasan da ito'y ang mapaspasamak. Saanan ang mabalin da ito'y? Di naksarsardangan ni Uncle Dolpo. Ninanang mat, di nakpaisakit na pulos. Anda, arim padag nga umasasinag dito'y paginidak. Sino atat Di ka natagari, Rosamia. Amang ano niya ti mapasamakin ka. Awan mo't lang ti maaramidam. So di ka nagkadkad, ha? Sana balitan arnagkahanan ni nanang mo. Di ka nagkadkad kung naklamarutan. Agtalno ka. Di mo't uray nakabilin ka pa eh. Nawadam! Ay na, Rosamia, imbagak lang arudan kan ka, asaan arumbang apadaksam iti imatang ko ni Uncle mo, Adolfo? Nanang, Jack, magustong dagitang ibagbagam. Saan akas ta at tao ni Uncle mo? payayasan da kapat dyan. Anya ti kayat yung aramidag. Tapno mamati kayo kanyak. Mabalin ka di, sumardeng kan. Nanang, No agpayso dagitang ibagbagam, idi pay lakumaanadlaw ko. Namawan mo tinadlaw ko, Apolos. Isasarda nga mo ti kastangan aramidam, ha? Makapasurun kan. Di mo dadaulan tinapinta sa panagdanami ka ni Uncle mo, Adolfo. apay nga minasan da kapat dyan. Siyak ti anak yo. Siyak kumati at adapat dyan ka ni sakit yo. Ay, sumardeng kan kunakmat. Jack, tumamati iti ibagbagam. Saan, Apolos? Tida mo ang nagsakitan tinakam ko, asaan a panangisakit kanyak ti inak, naulit manang Emmy. Kat talaga adyakon kinabailan. Imadayuak iti lugar mi, kat nagbiagak nga agmaymaysa. Nalaos ti sakit tinakam ko, ngam nagtalinaedak anatibker. Dimteng ti aldaw, anaamwak apimusay ni Uncle Dolpo. Ngam pakawanan nak ti Diyos, tawan lat asi anariknak, no diket gunggunana kinunakpay iti bagi. Dagiti amin arigat, panakaidadanes, ken panagsaksakit tinakam ko, idi addaak pay laeng ijay lugar mi. Nasubadan iti ragsak ken panangilala, nga uray panawen ti pandemya, gaputan na amamok ni Ati Ugi, ken ti kabsat na iti lugar a nakaisarungak. Kas kanyak, adamot pakapilawan ni Ati Ugi, kat nagbalinan aragsak na ti tumulong kadagiti kas kanyak. Oh, adya Rosamia, kumusta kan? Mayat latamat ati uge. Nasalon atak latta. Mayat do kasta. Sigurado ang nakapso ti pagbirukan nyo ita. Ta pandemic. Saan ka di? Wan nga rod ate. Ngam, okay laeng. Sana bale. Tagmay sa akmat nga agbibiyag. Makaanay mo ti matmat gadak. Babaan iti panagmasmasahek. Nasaya at nga rod.
Nga maadda nagitiin sa ganak nga iyawid mo. Ha? Kompleto dayjay Adda bagas, delata, kan amin akagrunaan ang masapol mo iji pagnanaedam. Ay na, agyaman ak unay, ate uge. Nakasaysaya at kayo kanyak. No saan aga po kada kayo? Jakon amo no kasano ang nakasurvive ak ita panawan ti pandemya. Saan da ka binaybayan? Rosa Mia, instrumento aklaeng. Ti Diyos tinangaywan kan ka. Ate uge, Iso ati Diyos ti pagyamanamon. Kas na kun akon, instrumento aklaeng. Tandaanam akanayon dayta. Nakasingsingpot ni Rosamia. Saan ka di, okay? Wan manong, iso akay kayat kumat at tulungan. Tagitikas kan kuha na ti talaga arumbang at tulungan. Oo. Apa nagsinaay ka itinaunag? Maladingitan lang amin. Gapo itinalabas ang naglabasan ni Rosamia. Ay na, nagunamon. Uresak. Tsak nalapdan tinagluwa idin sa laysay na tinaglabasan na. Wan nga rod manong, demonyo jay tao ang nangiruruman kan kuana. Kas jay lang aruden ti kasasaan na, indadanas na pailaeng. Tiyay ina namatkit di Iso ti rumbang nga masider. Gapu itinapasamak ita anak na. Oh, anya Rosamia, nakasaganakan para iti singing contest dagiti blind. madandanagan ak ate uge. Ngam, ikarit nga ipaay ko ti amin akabaalak. Very good. Kasta ti kayat ko. Masapol akanayon a positibo ka. Iti anyaman adumtengken ka, ha? Da kayo iti kabsat mo ti mangpatpatibkar kanyak ate. Da kayo ti inspirasyon ko. Rosamia, Da kayo ti nakariknak iti pamatag kan panangilala. Pakawanan naktipod no nga inak. Ngam, ad-adapay nga ibilbilang kayo akapamilyak ngam iso. saan nakasta, Rosamia? Rumbang lata nga ipatag mo tinam. Tano saan agapukan ko na? Awan ka kumamot ditoy. Kang runaan iti amin, ti Diyos ti rumbang nga pagyamanam. Good luck, Rosamia. Lalaingam ti panakisalip mo iti singing contest. How can I, each time I try to say goodbye, you were there, you look my way, I touch the sky, we can share tomorrow and forevermore, I'll be there to love you so. You are my soul. Congratulations, Rosamia. Kablaawan ka, Rosamia. Sikat ti champion iti singing contest. Agyaman kada kayo, ate uge, kuya Maki. Da kayo tinang tulong kanyak. Tinang motivate kanyak. Saan, Rosamia? Sikat ti makagapuno apay ang nagkampiyon ka. Talagang amin ang nalaing ka. Kuya Maki, Husto ni Manong Maki. Sikat ti makagapo no apay ang nagkampiyon ka. Gaputad da talentom. Katsapay lakumata aramatom day ta talentom. Tapno nakarkaro ang mapasaya at mo tibiyag mo. uwan ate uge. Laglagi pagkakanayon dayta.
Ikarik, ate uge. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Gapo kadagiti agkabsat anam-amok iti nakaisarungak a lugar, nakarkaron a nagbalinak a natibker manang Emmy. Isuda tinangted kirad kanyak, ken nangisuro kanyak, tapno nakarkaro nga agtalekak iti namarswa, nga isumet ti ar-aramidek. Adupay ti pakasarita akmanang, kat sapay lakuma, tamapilin tumanen dagiti sumaruno apadas ko. To'y pagayam mo, Rosa Mia. Pagayam a Rosa Mia, napait tinaglabasam, nang runa iti sidong ti inam, ken ti kadandanana. Ngam pakaragsakak tinakunam, asaan ka napukawan itinamnama, ken panagtalek itinamarswa. Ti kasasaad mo ita, ket bunga ti amin a sakripisyo, ken panagsalukag mo. Nasakit man a panunutan, ngam nakarkaro at timibker ka, gapo iti pan nakaidadanas mo. Padaanan mi nga rod, dagiti sumaruno asurat mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsa isudat ng Paris kadagiti tugo iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket manipod iti pagayam a nagpailingad iti nagan agunding, nga iti agdama ket adda ijay Taiwan. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Advance happy birthday kani Francisca Guillermo and Lilet Luis into no October 10 di Tacuba, Calugsur, Abulog, Cagayan. From Dandan and Anteng Luis. Kadagiti amin nga Ilocano di Takatar. Ingat kayo akanayon from Lava Iris. Shout out mat iti family Frehiliana di Tala Union. Manipod ka ni Jose Frehiliana di ta Saudi Arabia. Kablao mat para iti Molintas family ken Calabhon family di ta Nueva Vizcaya. Ti kablao kat nagapo ken ni Raquel Pelerio. Kablao para iti Kubo Dukusin family from Prince Jinsen Kubo. Kastamoten ti Topasi ken Taliedo family di Tapagala Bukay Abra from Sheikh iti Saudi Arabia. Happy birthday mat kani Nalibnos Sabado inton October 8 from Villa Valley Sabado, Ilocana. Kastamat ang makablaawan ti Macalope ken Rivera family ken ti asawa ken anak ko di Tabarukbok Santa Marcela Apayao ti kablaaw ket nagapo ken ni JR Macalope. Kablao para ken ni Hiling Ngayan ni Violi Aves ken Aves family from Holy Cole and Rick Klein Saladino. Shout out mat ken ni Ronnie Kanaway di Tarojas Isabela.
ni Sanhedrin Stephanie kan Steven Lawigan dita Santa Teresa Igig Cagayan from Sani Gumabay ijay Jubail Kingdom of Saudi Arabia. Shout out met kani Jelly Bondok, Kim Ziyap, Charina Erotes, kan Lopez and Carriaga family from OFW, Ijay, Kuwait. Kablaaw pay para iti Abergas family, Mijares family, Kabakkan family, De La Rosa family, kan Bulisi family, dita Ilagan from Wali Abergas. Kan kablaaw para iti Samoy family, dita Lalo, kan amin adumdumngeg from Laila, Samoy. Intay nga rod ituloy abasaan ti surat ni Gunding. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Gunding, kat iti agdama, adaak dito'y Taiwan. Naudi ang nagawid ak dita Pilipinas idi 2019, Manang. Iso ang nagasatak, tanakadenak pay ni mamangko, sakbay ang nagraira ti pandemya. Dito'y quarters mi kadagiti padak a Pilipino iti pagilyan nga ayan ko. Dito'y YouTube channel yo, ti maysa kadagiti masansan a pagpalabasan mi iti oras. Nang runa idi kangitingitan ti pandemya. Gapo iti daytoy Manang, naawi sakmet a nagsurat, tapno ibinglay kumat ti padas ko. Anam na maek a makaipaay inspirasyon kadagiti padak anaayat adumdumngeg. Mamang, sumurig ako ni di universidad. Siguradum lang nga sumsumra ka si Kagunding. Abang ano day takit din nagbalbalog tar aramidam. Saan kayong agdanag, mamang? Talagang isasaot ko ta agadal. Takayat ko ti makaturpos. Kayat ko nga minatunuyen dagiti arapaap ko. Ay, adula amin nga ibagbagam. Arapaap nga. Ha! Uray anya tar aramidam. Di mun tumatunoy dagitang arapaap nga ibagbagam. Misojak lakayat ti magsuportakan kakit. Tamo nga awan mo't ti pagmamaayan dagitang aramidam. Agpakada akon, mamang. Magmagnaak pa'y ngamin. Mapankalaang, ngamday. Sigurado masapa ka nga agawid. Tado tinaskan nga aramidam dito'y balay. Kasla di ka pala na iruwam ka ni mamang mo. Di mon papanunutan dagiti bagbaganakan ka. No anyaman tinangag mo nga imbagana, pastra kam iti may sa alapayag mo, parawaram iti bangir. Diyak man namuwenang. Nairwama ko ni tikunak. Nga masa iraklat ta. Anya kalakit din aya. Di mon pampanunutan dayta. Basta siya, dakkel ti pamatikan ka. Amok amatunoy mo dagiti arapaap mo. Sapay la ko, ma. Wen ko naklangarudan. Agtalag ka kadi iti bagim. Iti ka ba ulam? Agyaman ako enang, Talaga agayim ka. Kanayo na suportaran nak. Kanayo na papigsam tinakam ko. No saan nagapukan ka? Amangan no nabayagan na kimapoy ti pakinakam ko. Isong agyaman akin ka, wenang. Talaga nga awan ti amom. Awan pa kay ranudan kan ka. Inutil! Mamang, apay ka diyan na palalo ti pungtot yung kanya. Gapatay inutil ka. Saan ka makawawat? Imbagakan ka masapa ka nga agawid nga maanyat orasan, ha? Mamang, 5 minutos lang ang naladawak, tanagnagnakit nga rod. 5 minutos lang, mamang. Uray segundo lang ang naladaw ka. Naladaw ka na ta. Di ka makaaw-awat. Awan serbim. Di ka pa'y lakot pumanaw dito'y tapno awanod di parikot ko.
Pumanaw ka langan! Pasensya ka, Wenang. Awan ti sa bahala, papanak. Diyak mo na sa dino ti pagturungak. Gunding, Diyak ngaminan na bagilan dagiti imbagbaga ni mamang kanyak. anya nga min ayat tinapasamak. Apay api manaw kay di balayo. Napalalo ti panagsasaw kanyak ni mamang. Talaga diyakon kinabagilan. Ala, umyan ka pa lang iti may sa asilid diti balay. Dagiti dadakkel mo ay. Amang ano niya ti makunada. Di mon pagdanagan ti may papan kadagiti dadakkel ko. Siya kun ti mangilawlawag kadakwada. Alangan mo't abaybayan ka nga agkalkal lautang ita arabi eh. Amang ano anya pa'y ti mapasamak ken ka. Agyaman na kwenang. Talaga si kalahangan tamo kapag kamangan. Awanan ti sa bali. Agyaman na kunay, wenang. Dayjay ti damo agundaway, ajak kinabailan nga inibturan ti panagsasaw kanyak ni mamang, manang Emmy. Iso nga uray rabiin, nagkamangak iti ayan ni Wenang agayam ko. Kinapudno na, nakaro ti bain ko idi, kat jakla kuman kayat ti mapan iti balayda, ngam maamakak met nga agkatang-katang, nang runa taado tinaloko iti lugar mi. Dua nga aldaw ang nakipagnaedak iti balay da Wenang. Ngem iti lasod ti dua nga aldaw, binukudak ti amin at trabaho iti ayanda. Banag adinayaw kanyak dagiti dadakkel na. Kalpasan ti dua nga aldaw a panagnaed ko iti ayanda Wenang. Nagawi dakmetlaeng ijay balay mi. Makitam ti aramid mo? Kundi panaw ka, ngam agsubli ka mat gayam, menel ka talaga. Pasensyaan dakla ko man, mamang. Sapay la ko ma, tapalubusan dak nga agnaid mo't lang diti balay. Katanya pa'y kuma. Alangan mo't adi kaawatan, katne, makitkitam mo't. Nagrugitan to'y balay. Mamang, Duangal daw saan anadalusan to'y balay tanagtalaw kakit nga rod. Iso akasayaatan no yung kagsukatan tarugyamon ti agdalos. sige, mamang. Ano sam ti agdalos? Tano di ka kumanagin katalaw. Saan kumamat anakaro ti rugit to'y balay? Saan kumaanarigat adalusan? Nalar! Darasam! Damdamagan da kada tatang. Ha? Apay ka no? Salsalud-sudon da no kumustakan. Noon niya kanun ti mapaspasamak kan ka. Pakibagam kadakwada nga okay akmatan. Imanugot ni mamang nga agnaedak manan iti balay. Ay, sapali at talaga ti ugali ni mamang mo niya. Wenang, Di kan mas daaw no apay ana sa uktikas jay. Takinapudno na. Limad a sinurot kay di nagsublikan iti balayyo. Nangag ko ti panagsarita yu ken ni mamang mo. ha? Anya ti kayat masawan? Nangag ko ti amin nga yung pagpaganakan ka. Idi nagsubli ka iti balayyo. Amok nga inawat na kalaeng tapno adda pagbalinan na atagabo. Mamang ko day wenang. Isong nga oray kas ti taramidan na kanyak. Awan ang yaman na. Tinapatag ita. Nakasubliak mo't lang iti balay mi.
Anak, tumata si kati masabat ko, Barok. Kumusta kan? Da kayo gayam, tata. Nasayatak met. Da kayo ngay, tata. Kumusta kayon ka ni nana? Nasayaat mo't, Barok. Kasi ti sigod, nasalun at kamilata. Amumuten, napalalo ti panangasikaso kada kami ni Wenang agayim mo. Ay na, masigurado ka di na kayo baybayan ni Wenang agayim ko, tata. Dahil pa'y ti kunayo, nalaos ti panangipatag na kada kayo. Uray si Kamat, gunding, Barok. Nalaos ti panangipatag mo kun ni mamang mo. Tata, Hangamjak man amo no anya tada iti panunot ni Bering. Tapa sa bali ti trato na ken ka. Sa bagay, saan mo't ngamin anya, tata. Awan, gunding, Barok. Lipato mo tinaybagak. Ngam kaslad dati kayat yung ay baga, tata. Ape, adi yung ituloy na nyaman data. Ay na, Barok, imbagak matan. Lipato mo dayjay. Awan dayjay, gunding. Mamang, isagot ko kada kayo ti diplomak. Para kada kayo ti amin na panagsakripisyo kan panagsalukag ko anagadal. Ananuak ngay day ta papel. Pisangag to pa iti sangom. Mamang, Pakairanudak nga roday ta, ha? Mapakanak nga roday ta papel. Makan ko day ta, ha? Alamat? Ibagaman kanyak, numabalin ko akan ng day ta papel ngayaw awat mo kanyak. una yun, mamang. Di yula ka din among ikan iti patag ti amin arigat ko anang paadal iti bagik. Tapno matunoy ko dagiti arapaap ko. Na, naglaing kan, tasong basong bata nakit din. Hawan babain mo! Day tati nasursoro iti panagadal mo, ha? Day tati inturpos mo! Uwan ser-serbim! Nakaturpos ka laon kastante aramid mo! Talaga nga awan modom! Awan apulos! Di ka lakuman binyag ayop ka! Pinatay ka lakuman idibasit ka pa'y! Kaaldawan a mismo ti panagturpos ko, idinapasamak day di akakarwan a panagapamikan ni mamangko, manang Emmy. Day di matlaang ti damo a panangkabil na kanyak. Tasipod pa'y, uray no napalalo ti panagsasauna kanyak, saan nakmet a disdiswan. Ngem nakla ata, gapo iti panangtungpa na kanyak. Gapo iti panangsungbat ko kankwana. Kas iti sigod, ni Wenang agayem ko tinagkamangak. Isumatlaeng tinangbalakad kanyak, ano anyaman tinapasamak kada kamiken ni mamang, kat maurnos tumatlaeng. Nagsapulak nga rod iti trabahok, manang Emmy. Kat napagasata nakmet, anakastrek adagos. Kaskan ka, nakastrekak matan iti trabaho kunding. Iti may sa akumpanya iti ili. Nagsayatan ngayon no kastawenang. Kablawan ka. Agyamanak. Katsi ka? Kumusta ti trabaho? Mayat mat. Iso na lang ta. Ta
Anya? Aging gaita. Natamnay pa lang ti panakilangan kanyak ni mamang. Apay? Idi kaaldawan ti panagturpos ko tinauda pa nagrekyarmi. Puno na palabasin day jay. Ngam isumot lang tinanipudan ti panagbalindan ang natamnay kanyak. Gunding, Di naksamot din mapakawan ni mamang. panagkunakat saan mat. Tano din nakapayla na pakawan, nalabit a pinapanaw nakakuman. Wenang. Iso asaan ka ngagdanag? Maurnos tumat laang ti amin. Kas iti sigod. Mamang, adto iti sweldok. Awatin nyo. Mamang, nanyaman dagiti na aramid ko adi yung nagustuhan. Pangasiyo ta pakawanindak kuman. Kang ronaan na kaya't kung aikiddawan iti pamakawan. Katipan na kailawan ko ng sungbat kada kayo iti nagturpusak. Sapay la kumatap. Anyan. Pinanawan naklatan ni mamang. Talaga nasakit pa ilang tinakam na kanyak. Diyos ko. Pang-aasim ko matatulungan nak. Sapay la ko mata masursuro na ko na mapakawan ni mamang ko. Kat ipatag na ko mamatan. Sapay la ko ma. Jakla ko manipagada ito eh. Ngam gaputa kanayon nga istoryaan kanyak ni Wenang nga anak ko ti kasasaad mo iti den na ni mamang mo. Ibagakon, Barok. Ha? Anya day tatata. May salata mo karason. Ano apay nga adayo tirik na ka ni mamang mo abiring. Ha? Anya nga day tarason tata. Gaputa ampun nakalaeng ni Bering. Anya? Day tatagpay sugunding. Pimusa ita aksidente day di asawa kan kakaisuna nga anak ni Bering. Kahit saan ang anak ni asawa pa ay sipod iti. Ti amo mingarot kat mapukaw na iditilimpong ti panunot na. Ngam saan ba't? Tanapailan na day di apagtang iti biyak na. Aging gangay ti may sanga altaw. Kalat-latan na nakita mi nga dakan at agibi na. Isunala ang tawan makaambo. No sa dino tinakaalaan na ka. At ay talang ti ambo, Barok. Kamaudyanan na. Namuambatlaangan tipod no. Anya? Ampon kalaang. Isumot lagayam. Isu ka da saan da kapulo sa maipatag mamang. Gaputa ampun daklaan. Nagbayag nga inarapaap ko amarik na ti panang ipatag ti maysa nga ina. Ngam pulos narik na dayta kada kayo. Gayam. Ampun daklaan. Itataam mo mon. Nawayakan nga agdesisyon para itibagim. No panawan na kapoy tinaamuam. Pumanaw ka lang. Sige, pumanaw ka. Kat ipakita mo talaga nga awan utang mo na imbaganak. Pumanaw ka lang. No pumanaw man. Sana kaya tasaw na baybayan kayon mamang. Taure sandak kayong patag.
naimulan ni di panunot ko ada kayo tinangbiag kanyak. Kat bigbigak na itang utang ko na imbaga nakam kada kayo. Iso nga urayan niya pa'y timapaspasamak. Ag sumadak kada kayo, mamang. Ikarik na ita. Ag sumadak kada kayo. Tiingkarik ka ni mamang, tinungpal ko, manang Emmy. Inaramid ko ti amin, tapno maya sidag ko tirik na kanyak. Inaywanak ni mamang. Ngam idinagabroda kon, nangalaak iti mangaywan kankwana, kat aging ga ita, kasta ti sitwasyon mi. Dakkal ti panagyaman ko, ta idinaudi ang nagawidak taon 2019, nariknak akailiwnak ni mamang. Iso nga iti panagsublik dito'y Taiwan, nakalaglag-anan ti riknak. Daytoy ti pakasaritaak, manang Emmy. To'y pagayam mo, gunding. Pagayam a gunding, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Pudno unay anasakit, para iti maysa nga anak, no saan ang maipatag ti inana. Ngamdayawan ka pagayam ko, gapo tanatibkar ka. Iso amalaksid a nagunod mo ti arapaap mo, nagunod mo mutlaeng ti panangipatag ni mamang mo nga arapaapam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam, iti programa tayo, dagiti tugo, iti dana, ti biyak. Bintun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsa isudat ng Maris kadagiti tugu ipi dana tibiyay